Man peng ka chipi hello munidang bong pir thelong ning kang samnai an parta ning kaparung pon ang theglo la sonsi kedam tang matijong ni phai sir kebarni AJYCP karbi Anglong aro tumpen patir pi ponsi karbi Anglong sorlong bong pen abarim Lunsepi Soshikala Hansepi aphan man peng pen karchu pon karbi Anglong sorlong bong pen most senior artist mate Lunsepi Soshikala Hansepi aphan kedam tang matijong ni phai sir kebarni dipurong supi amithanga hemalong Asom Jatiyatabadi Yuba Chatra Parishad karbi Anglong aro hinpen chapatir pi ponsi Lunsepi Soshikala Hansepi aphan karbi poho Assamese gamusa lapen japi anparta man patra lo thui pen karchu padopo Karong karbi Anglong live kelang rautu no pinin tum karbi Anglong live pen ladak dipurong supi jasemet elitum kaching honai Lunsepi Soshikala Hansepi alangli hempini Asom jatiyo heri Asom Jatiyatabadi labangso Yuba Chatra Parishad hinpen karbi Anglong president dolo advisor pen chenglok karbi Anglong unit bukajan unit pen difu unit tumta dolo teoloke yat ahi iman dor pa teoloke yat ahi Soshikala baidok teoloke সম্পন্ন জনাইছে আৰু ইয়াৰ কথা আমি কিছু কথা আমি জানিব বিচাৰিম নমস্কাৰ আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ আজি স্বনামধন্য তথা কণ্ঠশিল্পী শশীকলা বাইদেউৰ ঘৰত আমাৰ জিলা সমিতিৰ সভাপতি সম্পাদকে প্ৰমুখ্য কৰি পেলাই উপদেষ্টাসকলে আজি জিলাখনৰ প্ৰমুখ্য বিষয়ববীয়াসকল আহি পেলাই শশীকলা বাইদেউক এখনি বিশেষ সম্বৰ্ধনা পত্ৰ এটি জাপিয়ে হেতি ফুলাম চাদৰ গামুচাই তথা পহুৱে হেতি তেখেতক আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আমি এই সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰি পেলাই তেখেতৰ শ্ৰীচৰণত সেৱা জনাই পেলাই আমি নিজকে ধন্য তথা আজি মনত গৌৰৱ অনুভৱ কৰিব পাৰিছোঁ Lunsepi Soshikala Hansepi alangli chukedam tang Guwahati rong supialong all Assam Borgit Sanmilan along alangli inut karbi akhai sorlong bong pen kechengsi Assamese abarim nai traditional Borgit alunjir kilundun abangphi iglo lapen non kebang jimati joni phaing koyarni majuri along stame alangli phan Borgit kilundun ji aphan chopha luthui nangpali Pini Asom Jatiyatabadi labangso Yuba Parishad hin penali fan labangso nong enang pajir labangso putak kosono nili bangke laan bangke matha un alam lo yo mane alang litumle nili fan lapo anje nai ting hon nai che matha pon la so jo ne alang tum aphan ge nili ga hidu me pipik lo age ningi ta Nijit udah tidak lojo, ini kerong lo, ada lo hedi, tapi alang itu ansusi, langsung Jatiyatabadi kau hedi, ansusi pati nang pading nang, lahir dunia ni lipi dunia lo. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.